아까부터 안 좋은 결이. 그래. 찾아야 돼. 자, 일어나자. 젖어 있는데. 앞에 있어. 유치원 너무 더러운 거 아니야? 말도 있다. 넓어. 일로 와요. 자리 옮기자. 하울의 움직이는 성이에요. 금비네. 금비 안녕.
이게 안 뛰어요. 얘 비오는 거야. 한 방에 쓰자. 조리 하나. 들면 안 돼, 힘들어. 바가지 한 대를 넣어. 오케이, 뭐해. 그래도 많이 남네. 아, 뜨거. 커팅 잘 되고. 오케이. 일단 됐어. 메리. 야, 메리. 네 딸이야, 네 딸. 금비네. 아니. 나한테 물어보는데 5천원짜리 만원짜리 있냐고. 핸드폰 대 팔에서 안 돼. 좋은 영상이다. 너 짠하는 장면에서 저리 딱 가려. 딱 가는 거. 아, 우리 돌아옵시다. 선생님도 약간 바뀔 것 같아. 엎어져서 제발 손에. 고기 먹어. 이거 막대기 그거. 저 막대기 원래 그냥 튀는 거 아니야? 하나 먹을까? 근데 낙지가 여기가 무한 끝자락이잖아. 낙지 사러 가려면 저 안쪽으로 들어갔어요. 그러니까 나 저기 시청 쪽에 있던데 다. 응. 아이 저거 그냥 한번 갖다 주잖아. 겁나 뭐 베리 먹는 거 있고 그거 말아 시킨 거. 베리 좋아하네. 계속 나오고 있어. 센가? 좀 센가? 그러니까. 아니 장작을 좀 펼칠까? 가운데 몰려 있는 것 같은데? 하나만 안 되겠지. 해야 되겠지. 아마 생각이 없지. 9시. 너무 많이 하면 또 치울 때 또 머리 진짜 발겨. 참기름 부어. 맞아. 소금 해가지고. 신입 캠프라고 지금 혼내는 중? 대박인데. 바다에 뛰어들고 싶어. 전 무려 지금 오늘 2번. 저도 이거 2개 차 있었는데 이걸 안 꺼냈어요.
그래? 상대? 나 뭐냐 토토질 갖고 아니 분명 그때 올라오면 불쾌해서 저 끌까봐 위험해. 여기 톡 걸어놔가지고 엎어지기 나고 공기 무게로는 근데 그 대신에 이제 돌에 닿을까봐 그게 걱정이야. 돌에 닿을까 아예 그냥 절여버리라고? 야 그럼 이거 안 추우니까 오래 그 판에다가 해가지고 많으면 안 넣고 구워갖고 6개나 좀 살거든. 우리는 했어. 뭐랄 거요? 한잔 먹을래? 기둘 미둘 기둘 미둘. 먹는 거 빼고 다시 만들지 마. 먹는 거 아니고. 바닥 좀 이렇게. 아니 다시 뒤로 가려고. 종이 암살시도 안 하고 바닥에 쓸려버리는 거. 아이 지 뭐야? 아 진짜. 하고 다시 버린다고. 언더스탠? 이거 야구 중계 나오면 어차피 못 이것도 저작권 다 걸리고. 오래 묻는 거는? 요즘 또 못 하던데. 이게 집게가 미끄러운 게 아니라 경사돼 있어. 경사돼 있어. 여기서 넘어졌으면 열로 자빠졌어. 바로 끝. 진짜. 그러면 제 그 자전거 라이트 테스 형 사망했어? 안 다치. 근데 생각보다 전화 이런 거 하고 많이 있더라. 노지로 다니고 많이 먹었는데. 아닌데? 많이 돼. 그럼 내거 아닌데? 나 얼마 이게 안 네 먹어. 건가? 이게 네 거다. 아니 이게 제일 많아. 딱 이야기했는데 난 다 먹었어. 그냥 이게 제일 많아. 내가 제일 많이 먹어. 나이 정도 남았은 거. 아까 많이 먹고 먹었어. 그 캔넬을 산 거야? 아니면은 원래 있던 거야? 아, 원래 있었어. 원래 있었어. 애 때문에 하기로 했어. 차 들어가고 차 들어가서 견사 앞에서 트렁크 열고 짐 옮기면은 그거 갖고 올 수 있었는데 형님 저 캠핑 다닐 때 다 가족이 캠핑 올 때 보면은 혼자 가고 이럴 때 아니 그거를 준비가 돼 있구만. 혹시 몰라 여기서 못 쓰면 어떡해. 밀어야지 그냥. 지금 그냥 빌어야지 그랜들 박아야지 그랜들. 아니 그거는 그렇게 사면 되면은 그냥 딱 치고 미안하다 해야 돼 뭘 말이라고. 괜히 말하면 잘못했다가 큰일 나면 이제. 진짜 그 헌팅하려고 온 사람 엄청 많잖아. 요즘 애기들 그러잖아요 그리고 이런 무릎 앉아 하고 아침에 이제 버스 타고 이러시. 와, 너무 좋아. 왜 밥 안 먹어? 옛날 감독이 없어. 그 별로더라고. 옛날 그 감독이 없어. 지금 이거 홈키가 참아? 중국 어디서 그 메리 매우 건설 먹으려다 실패했자 똑같이. 메리 우리 유명하게 사골로. 메리. 산책 한번 갔다 올까? 일로 가자 이제 같이 절로 가자 실러? 오라고 대시가 빨리 친해져. 너네 뭐 계속 나를 귀찮게 하지 마. 우리? 갖고 이거 Really gonna rise in the sun. Step two, 그거 너 살 거야. step three, grow hard about what you wanna be. Step
step 4. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 시원하게 경쟁하는 거. 마라톤도 오로지 자기 능력에 따라 하는 거니까 보면 이제 이 페이스를 하는 거니까 이제 생각지도 못하는 맛이거든. 오음결이 I think there's a reason though. Ups and downs just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times 형이 이뻐지면 계속 그 얼굴 한번 쓰다듬으세요. from the demons, yo. Negative thoughts are poison they rot. Head full of flies, so here come the clouds. 네, 그래 쓰다듬어 주다가 All the bad for the good in my 갑자기 안 해봐봐. 하지 말아봐. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 좋아요. 응? 어제 해산물 산 거 응. 바지락 다 버렸어요. 왜? 바지락 맛이 갔던데. 아 그래? 가자 일어나자. 오케이. 아우 좋은데? 이거 진짜 짧게 존나 짧다. 애들이 너무 젖어 있는데 빼고 저러졌어. 라주. 맛있는데? 헥헥거리는 소리가 소형견 소리다. 자, 풀겠습니다. 캐넬 잘 들어가? 반대로 돌려야 되는 거 아니야? 우리 다음에 봐.
told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.